Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, cúkuriya bái. Añára ehón añárattú mone hoódde sáf gorí Bormá hotá no zani dé juab di no faribó. Kintu buzí ek háddana hoói fari, hín gollot ói zaibói hoilé. Hotá buijjó niya, zettára buzí héttárar mazé hoilé sáde, mani sáde ekkán gollot héndilla mikká óibo. Hámaká gollot óibo, kiyólla sáf gorí kula hale hoói no zani dé gollot ó. Toi iín añárar bicí boro gollot, no buzó? Kintu decór mazé etodin foijjonto tái faittám buli Bormá hotá, Mog hotá híin amá hoó no foittó. Taráttin aró bec hoitám, Mogottin aró. No buzó? Toi híyanolla bezucot mazé mikká óigiyoi. Añára híin, añára Rohingya koum, añára tin barat gorí ek barat maincé zaner diya. Ek barat maincé dé furussán no zaner. Héndilla óile añáralla muckil óiye dé, kiyólla tará ze Moge zeón hoibó hoók, zeón hoibó hoók, foittó hotá ma foittó báiye zodi juab di félai faillé, híin ammáre hítaralloi eré juddó jihad táke duró gorí faillé, yián óile kamiyabir rasta. Añár sasaye ziín hoór, iín óiye dé sóiyi hotá. Fuaindór elóm ek lombor ustat maa baf, baade moloi sáb aiyé dé. Iín óilde maincóre izzot, kodor, liyas, endilla hodún nái né, nicót, mani sáde cúndor gorí insánor dóilla gorí solon, iín óilde maa bafor ham, fuaindór ham. Toi ustate de bana elóm foraibó de, eddur. Toi elóm forailé ustate saáde uíno cíkai fare, lekin añárattú íba cíkkita hom hísabe aijja eddurót tókka tói dibo. Yar baade añárattú Abu Ammar Jununi hoóde íba, Abu Ammar Jununi hoóde íba, fura Rohingyar ustat óiye de íba. Báiyain, buijjó né? Abu Ammar Jununi añárar Amir sáb, fura Rohingyar lidar íba. Buijjó né? Íba be cúñço óileyo, giyé óileyo, añárattú mana híyan nái de hétolla, aijja íba cúñçottú cúñço ók. Íba edde mane Rohingya koumor muúntu aiyóre nizor koumolla zan foran dergái. Bekkún sári di felaiyóre, bekkún eri di felaiyóre, bekkúnoré cúri diyóre íbaye koumolla zan foran dergái Imran Khanor dólire. Mustokilla Imran Khan, Mustokilla Saddam Hussein, iín onorá buzí faribá. Héttin aró bolke, bolke, barer honnúa añárar Abu Ammar Jununi, añárar Amir sáb, fura Rohingyar lidar, ítarattin aró bara. Arkanor zobin yíanor mazé Rohingyare hókottú maárum goijjé dé hoóñttu lóti onorá murubbi ókkolor zana asé, murubbi ókkole hoói fare. Baade ítarattú fúni añára zani faijjí hoóñttu lóti maárum goijjé dé. Añárar dadaindótti añára yó fúniyaré hoói fari. Hoóñttu lóti Mog Bormaye añáráre hókottú maárum gorédde, Mog Bormar dec banaibólla saádde. Bicí deri óttu lóti 1942-or boóut age. Mani ze tarikor mazé hókumotor mazé Rohingyattú manúic accíl, héttin neelai diyé dé, hékalóti maárum cúru, hékalóti Rohingya hoóde íbaré jenosaid cúru. Buijjó né báiyain? Héen óile, hé tokkal foijjonto aijja 2025, 2012 lóti, baade 9 Októbor endilla, añár mazé 13, 14 endilla ikká añár mazé hé duror lóti añára hé ton foijjonto zulúm háilam diya. Buijjó né báiyain? Edún koré 2026 aigiyé goi. Toi híyar baade 2012 dóro bere 2012 baade, 12 baade eggúa faiyí dé añára fúinni diyó íba, dekkí diyó suké añárar doron mazé aiccé diyó íba honnúa, íba óilde Abu Ammar Jununi. Toi íba añárar fura Rohingyar ustat noó néki? Fura Rohingyar alem óileyó híba, baf óileyó híba, maa baf óileyó híba, Arkanor zobinor itihásor girós óileyó híba, baár decót óileyó híbaye zeddúr itihás buzái faijjé, íba baár decót óileyó Rohingyar itihásore, Rohingyar zobinoré zeddúr forisoi gorí di faijjé, hoiyé dé hékalóti Rohingya koumottú hókumotot manúic accíl dé hékalóti Rohingya koumoré forisoi di faijjé dé manúic honikké dahái di faribá? Mor báiyain, honikké faribá dé asé né? Honikké nofaribá. Hétolla hoóidde asóli ustat óiye dé híba honnúa sairó mikkár ebbere. Sairó mikkár ustat óiye dé híba óilde Abu Ammar Jununi Amir sáb. Toi añára íbaré nomanilé, íbar hotá nofúnilé, íbaré manúic buli hoói nogonilé, toi añára ki dec sair, ki añára insán, ki ar ki koum, yián añárattú nizoré nize buzí faron sa, zaniyó faron sa, báiyain, buijjó né? Bicí mehérbani híbar. Kiyamotor maçót uddá añára híbar honó juab di nofariyúm. Ar Abu Ammar Jununi. Ekkán hotá buzó, sañsá zeén ustator eén cagirit, Ze ma bafor en fuain, héen uggúa nái né? Mesal, baf gom óile, ma baf gom óile fuain ó gom ó. Tóile ustad gom óile cágirit elómdar bone, ustad gom óile cágirit gom bone. Toi hínde Abu Ammaror cágirit Arkanor zoñlor bútore ziín asé, añára Arkan Rohingya Salvation Army híba, híbar jomat. Toi híin óiye dé Abu Ammaror Amir sáfor cágirit. Toi zeén ustad tor eén cágirit eri. Ar hínde ustad de ma baf de hínde thík no accíl. Hínde háram hoiya, háram hoiya ókkol, hínde sóiyi rasta ikin sóiyi nái de, niyot sóiyi nái, jozba sóiyi nái, hínor bútore hínde kessú nái, iman sóiyi nái, kessú sóiyi nái. Toi hínor cágirit héndilla de eri, hínor jomaat héndilla de eri. Abu Ammaror jomaat hoó de íba de, duniyai billá yó, akérotolla yó, sairó mikkalla, koumor bálailla, koumor fáidalla, zobinor fáidalla, maa boinor ijjotolla, mosóit modarasa bazaibólla, íbattú de sairó mikkar, íba de sairó mikkar háram halal sinái don, koumoré ettefak gorí don, koumolla zona zona hásot no gorón, hínde kula hal íbar bútore asé. Étolla óiye de íba óiye de añárattú asóli cágir, asóli ustad faiyé de íba óiye de Abu Ammar Jununi, fura Rohingya zatiye. Onorá báfi só, añárar murubbi, sasa dhaçáin ókkol asé, bekkúnottú onorá fusár ó gorí só. Íba sóiyi koumor elómdar óine, sóiyi koumor ustad óine no, sairó mikkar mazé yían onorá báfi só goi. Buijjó né báiyain? Azi zargói de koum, dec fúrai zargói de, hé zagar mazé aijja híanoré fúraitó no de de, koum azitó no de de, íba honnúa manúic? Fura duniyai mazé foriso diyé de íba honnúa manúic? Rohingyare alok goijjé de íba honnúa? Rohingyar bisar ICC tuillé de íba honnúa? ICC kuñçor nam honódin fúinnilam ná añára fura duniyait? Mor báiyain, tók de ICC kuñçot tulibó, ekkán farar mazé uggúa thattor mú asé de hína hañsari bañdé de, bisar goríbolla hé hañsari tuli baijjíl de héndilla koum Rohingyar bútore accíl né? Bana héndilla hañsari mazé loizaiyóre bisar gorí faijjé de, héndilla uggúa Rohingyar bútore koum honó hálot mazé no uçíyo, no dekíyo, no fúniyo. Faijjé de íba dhairek kuare fura duniyar kuñçot tuillé goi de íba óiye de Abu Ammar Jununi. Toi íba Allaró men, fura Rohingya zatiró, fura Islami dinoró, fura duniyar, fura koume hétolla íbaré héndilla gorí sóbut goré de. Yían onorá buzó goi, fura duniyar insaniye íbaré hondilla sóbut goré de yían. Buijjó né báiyain, zattú niki insaniyot asé, Yahudi Nasara, hítara addúa híbaré sóbut gorédde. Buijjó né báiyain? Tók de musolmanor hotá hoibá, hítara addúa sóbut gorédde. Toi añárattú hodún asé, aij foijjonto doijjali gorán mazé, aij foijjonto koumoré mari félan mazé. Toi híinoré tuáñra musolman hoilé dua bicí betala óibo. Hotá buijjó né? Híinoré kiyólla tuáñra musolman hoibá bazi ókkol? Híin de honó Rohingyar kessú no, honó Rohingyar tonzim ó no, kessú no. Híin insán niki? Sur, dhahait, Bormaic bekkún miliyaré tonzim bañdíle, híinoré mujahid hoibó né maincé? Híinoré sur, dhahait, Bormaic, suila, muila bekkún mille de íba. Buijjó né? Gundha, candhal, mandhal bekkún eri. Híinoré maincé, híinoré mujahid no hoó. Hotá buijjó né? Mujahidinor ham óiye de yían decór bútore, mujahidinor ham óiye de yían murá bútore táibo de tará. Mujahidin hái decór mujahid onorá dekór, hókkor mujahid ziín asé híin hoçé bone de, hontú keén goré de. Toi hétolla hoóidde báiyain, Amir sáb hoó de híba, Abu Ammar Jununi hoó de híbar, kiyamotor maçór mazé Rohingyattu juab diya foillé de híballa bóli juab diya foribó. Buijjó né báiyain? Íba óiye de añárar héndilla Amir sáb. Zeén ustad eén cágirit. Íbaye zeén ustad eén cágirit banai faijjé de hétolla Abu Ammar Jununi añárar Amir sáb bonói baade báiyain Arkanor zoñlor bútore íbar jomat fool óigiyoi. Mok Bormare honó mikká tíyaito no dedde, zalem Mok iínoré onorá deikkó hon kisím mara maredde alatún. Kiyólla ustad bon óigiyoi de, yíanolla tará fool óigiyoi goi báiyain híin. Tará tuáñráre fet furani, tarár sukór faní no dehádde eri Amir sábolla, óine? Tarár gín tará zane, tuáñráre deháile tuáñra aró bicí Rohingya zati yíanor mazé bicí zoli zaiba goi tuáñráre deháile. Toi hítarattú hondilla zoledde, hítarattú hondilla furedde, híin hítara zane. Te híin no dehádde ítara, tuáñra deháile yíanor mazé tuáñra dil mon cúñço goríba, tuáñra nize yó ol dóri zaiba, matá fol gorí félaiba, yíanolla tará no dehádde. Aijja tarár uggúa héen ustad uggúa bon óiye hoilé tará dile bordac gorédde niki, Arkan Rohingya Salvation Army dile bordac gorédde niki, honó hálot mazé no gorér. Buijjó né báiyain? Mojburi. Hálote mojbur hoóde héndilla bordac gorá foredde taráttu. Onora eddur óile buzí faror, etolla hoóidde hárottor máze Abu Ammaror yadgiri goríba, hárottor máze Abu Ammarolla dua goríba, hár onora honó zindigi no faiba, ar ibar dóilla manúic aníyo no fariba, banaiyó no fariba. Buijjó né? Ruáingga zati ekkuare fúrai ói gilgói de thaimor máze 10 kuriyán dec faraiyóre, buijjó né? 10 kuriyán dec duñriyóre íba Arkanor zolot giyé de. Hotá buijjó né? Hañdi hañdiyóre giyé de íba. Íbar sukór faní no fore de zaga bicí hom táibo. Abu Ammaror sukór faní no fore de dec, íba zeçé zeçé giyé héçe héçe bicí hom tákibo. Hotá buijjó né? Íba héndilla Abu Ammar koumolla bóli héndilla óiye, Imran Khan zendilla, íba yó héndilla. Onora buzó goi yián, buijjó né? Koumor itihas zani baade onorare zanai diyé de hon murubbi asé. Abu Ammar uggúa olfo boiccá manúic, íba bidecót ói baade íba itihas íbaye zanai diyé de. Iín onora buzó na báiyain? Itihas fura duniyair murangottú niyalai ainné íbaye, se nizor koumottúno niyalai ainné, Mog Bormattúno niyalai ainné. Hone niyalai ainné de? Abu Ammar Jununiye niyalai ainné de. Toi añí iínoré báfi sói, ki cóñço ham, ki dhoóñr ham. Zat uggúa zat hoó de íba Ruáingga 20, 50, 60 lak, 70 lak Ruáingga zodi duniyaittú házi zongói, tarár zobine házi zongói, iín honó cóñço hotá noó, eñre ekela hotá noó. Híinoré házito no don, híinoré tulí anon, bácai anon. Híba hé uggúa maincé héndilla gorí aní faijjé en hoódde óile, aijja Mog Borma foitto faáfa gáñthi, foitto faáfa Mog fara, foitto faáfa nizor zobinnín harí loi Mog fara buwai diyé, gáñthi buwaiyé, tana buwaiyé Ruáingga koumor zobinnín harí loi loi. Óine hé zagar gáñthir thalot, Mogor thalot goliyaré híbaye koumoré banaiyaré, tonzim banaiyaré decór bútore ettór ham gorí faijjé de yíanor dua onora kiyamotor maçor maze íbar cúkuriya adai gorí faribá né? Honó halotor maze no faribá. Buijjó né? Ruáingga zati báiyain, insán óile buzíyo fara foribó, zaniyo fara foribó, íballa bóli zan foranó di fela foribó. Fura Ruáingga zatittí, buijjó né? Zendilla Imran Khanolla fura pablike zan foran di felar, Pakistanor maze Ruáingga zatittí endilla ówa foribó. Buijjó né báiyain? Onora buzí faror. Hétolla hoóidde, onora gom gorí báfa sinta goijjó, faijjé hone, goijjé hone iín. Báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.